Tu n'avais pas encore 10 ans, mais tu rentrais déjà des champs, les bras chargés de toutes ces fleurs que tu offrais à ton Seigneur. Tu n'avais pas encore 15 ans, mais dans ton sourire il y avait cette franchise des enfants que le Seigneur a tant aimé. Et parfois le long des épines coulait déjà un sang précieux, comme là-haut sur la colline où le Seigneur a fermé les yeux. Comment lui dire combien tu l'aimes? Dans ce monde on ne le voit pas. Tu sais qu'il n'y a plus de problème lorsque l'on marche dans ses pas. Petite Thérèse, au cœur de braise. Petite Thérèse, aux roses rouges. Tu n'avais pas même 25 ans, tu étais bien trop amoureuse pour te soucier du fil du temps. Quand on aime, on est trop heureuse. Mais le Seigneur, comme un amant, t'a désiré un soir d'été, prenant ton cœur incandescent à ces noces d'éternité. Autour de ton corps qui voyage, traversant les plaines du monde, on voit des gens que tu soulages quand l'amour du Seigneur t'inonde. À faire du bien sur la terre, tu passes ton temps dans le ciel. Donne la paix à tous mes frères, réchauffe leurs âmes à ton soleil. Petite Thérèse, au cœur de braise. Petite Thérèse, aux roses rouges. Petite Thérèse, allez, viens. Ô mon Dieu, je vous offre toutes les actions que je vais faire aujourd'hui, dans les intentions et pour la gloire du cœur sacré de Jésus. Je veux sanctifier les battements de mon cœur, mes pensées et mes œuvres les plus simples en les unissant à ses mérites infinis, et réparer mes fautes en les jetant dans la fournaise de son amour miséricordieux. Ô mon Dieu, je vous demande pour moi et pour ceux qui me sont chers la grâce d'accomplir parfaitement votre volonté, d'accepter pour votre amour les joies et les peines de cette vie passagère, afin que nous soyons un jour réunis dans les cieux pendant toute l'éternité. Ainsi soit-il. Ô mon Dieu, Trinité bienheureuse, je désire vous aimer et vous faire aimer. Travailler à la glorification de la Sainte Église en sauvant les âmes qui sont sur la terre et en délivrant celles qui souffrent dans le purgatoire. Je désire accomplir parfaitement votre volonté et arriver au degré de gloire que vous m'avez préparé dans votre royaume. En un mot, je désire être sainte, mais je sens mon impuissance et je vous demande, ô mon Dieu, d'être vous-même ma sainteté. Beaucoup cherchent une âme sœur, bien peu de nous la trouvent. Ils cherchent le bonheur, mais trop peu de cœurs s'ouvrent
À ceux qui ne la trouvent pas, il manque quelque chose, ils ne savent pas quoi, et puis leur cœur implose. S'ils ne sont pas croyants, ils cherchent une destinée au fond de sentiments qu'ils disent d'éternité. Il fuit la religion pour son côté mystique, regrettant l'émission de l'ère catholique, suppliant le Seigneur. Ils cherchent une âme sœur, leur amour est chagrin et sans complicité, ou alors enfantin, mais sans vraie liberté, sans partage ni confiance, tout leur semble sans recours. Ils cherchent à leur souffrance une issue de secours. Ils se comprennent à peine et savent rarement dire à leur conjoint je t'aime. On ne les voit jamais rire, ils aiment par un regard qu'ils ne savent expliquer, et rien ne les sépare de leur moi mesuré. Suppliant le Seigneur, ils cherchent une âme sœur qui osera dire jamais c'est elle mon âme sœur, et je la reconnais, je la suivrai sans peur. L'âme sœur est un trésor qui se cache en douleur, un cadeau tout en or qui encercle nos cœurs. Et la vraie liberté, c'est celle de pouvoir croire en toute sincérité au fin de nos déboires. Ces âmes s'aimaient déjà avant de se connaître, Dieu les a faites pour cela avant sur terre de naître. Suppliant le Seigneur, ils cherchent une âme sœur. Au moment qu'il choisit, Dieu les fait rencontrer, et elles deviennent amies pour ne plus se quitter. Lorsque l'élève est prêt, un beau jour par surprise, c'est le maître qui paraît, il vient par une église. Quand ces âmes se rencontrent, leur bonheur est total, et plus rien n'ira contre l'heure de joie triomphale. Il suffit d'un clin d'œil et c'est la porte qui s'ouvre. Elles font alors le deuil des tares qui les recouvrent. Suppliant le Seigneur, ils trouvent une âme sœur, et le malin sur elle n'aura plus jamais prise pour la vie éternelle. Elles n'auront plus de crise. Suppliant le Seigneur, ils embrassent l'âme sœur. Ô Dieu, caché dans la prison du tabernacle, c'est avec bonheur que je reviens près de vous chaque soir, afin de vous remercier des grâces que vous m'avez accordées et d'implorer mon pardon pour les fautes que j'ai commises pendant la journée qui vient de s'écouler comme un songe. Ô Jésus, que je serais heureuse si j'avais été bien fidèle
Mais hélas, souvent, le soir, je suis triste, car je sens que j'aurais pu mieux répondre à vos grâces. Si j'étais plus unie à vous, plus charitable avec mes sœurs, plus humble et plus mortifiée, j'aurais moins de peine à m'entretenir avec vous dans l'oraison. Cependant, ô mon Dieu, bien loin de me décourager par la vue de mes misères, je viens à vous avec confiance, me souvenant que ce ne sont pas ceux qui se portent bien qui ont besoin de médecins, mais les malades. Je vous supplie donc de me guérir, de me pardonner, et moi je me souviendrai, Seigneur, que l'âme à laquelle vous avez remis davantage doit aussi vous aimer plus que les autres. Je vous offre tous les battements de mon cœur, comme autant d'actes d'amour et de réparation, et je les unis à vos mérites infinis. Je vous supplie, ô mon divin époux, d'être vous-même le réparateur de mon âme, d'agir en moi sans tenir compte de mes résistances. Enfin, je ne veux plus avoir d'autre volonté que la vôtre, et demain, avec le secours de votre grâce, je recommencerai une nouvelle vie dont chaque instant sera un acte d'amour et de renoncement. Après être ainsi venu chaque soir au pied de votre autel, j'arriverai enfin au dernier soir de ma vie. Alors commencera pour moi le jour sans couchant de l'éternité, où je me reposerai sur votre divin cœur des luttes de l'exil. Amen. Puisque vous m'avez aimé jusqu'à me donner votre Fils unique pour être mon sauveur et mon époux, les trésors infinis de ses mérites sont à moi. Je vous les offre avec bonheur, vous suppliant de ne me regarder qu'à travers la face de Jésus et dans son cœur brûlant d'amour. On dit c'est dur de croire, paradis purgatoire, mais le Seigneur prépare quelques âmes pour croire. Lorsqu'il les rassemble et puis qu'il les enseigne, séduites elles écoutent ces mots en goutte à goutte, et il injecte en elles pour les rendre plus belles la vraie force de vie, leur envoyant Marie. Puis il les enveloppe d'un corps qui se développe pour une vie sur terre tout emplie de misère. Dans le cœur des apôtres, c'est le même sang qui coule. Dans les âmes des apôtres, c'est l'Esprit Saint qui coule. Sans craindre la raison, protégées qu'elles sont par leur foi si intense et leur amour si dense, c'est en toute innocence qu'elles rient et qu'elles dansent, chantant leur confidence en pleine reconnaissance. Dans le cœur des apôtres, c'est le même sang qui coule. Dans les âmes des apôtres, c'est l'Esprit Saint qui coule.
ressentent sa présence en totale confiance. Et Dieu décide pour elle une vie éternelle. On dit c'est dur de croire, paradis purgatoire, mais le Seigneur prépare quelques âmes pour croire. Dans le cœur des apôtres, c'est le même sang qui coule. Dans les âmes des apôtres, c'est l'Esprit Saint qui coule. Je vous offre encore tous les mérites des saints qui sont au ciel et sur la terre, leurs actes d'amour et ceux des saints anges. Enfin, je vous offre aux bienheureuses Trinité l'amour et les mérites de la Sainte Vierge, ma mère chérie. C'est à elle que j'abandonne mon offrande, la priant de vous la présenter. Son divin Fils, mon époux bien-aimé, au jour de sa vie mortelle, nous a dit « Tout ce que vous demanderez à mon Père en mon nom, il vous le donnera. » Je suis donc certaine que vous exaucerez mes désirs. Je le sais, ô mon Dieu, plus vous voulez donner, plus vous faites désirer. Je sens en mon cœur des désirs immenses, et c'est avec confiance que je vous demande de venir prendre possession de mon âme. Ah, je ne puis recevoir la Sainte Communion aussi souvent que je le désire, mais Seigneur, n'êtes-vous pas tout-puissant? Restez en moi comme au tabernacle. Ne vous éloignez jamais de votre petite hostie. Rallume ton âme pour la belle dame. Elle revient pour nous voir, il te suffit d'y croire. Rallume ton âme pour la belle dame. Viens près d'elle pour t'asseoir, car c'est toi qu'elle veut voir. Si ta vie reste noire, en peine et désespoir, entre désillusion et manque d'affection, si ton cœur est perdu et que tu n'en peux plus de ce monde égoïste qui t'a rayé des listes, rallume ton âme pour la belle dame. Elle revient pour nous voir, il te suffit d'y croire. Rallume ton âme pour la belle dame. Viens près d'elle pour t'asseoir, car c'est toi qu'elle veut voir. Si ton esprit s'évade et reste toujours fade dans les bouleversements de cette fin des temps, si tu n'as plus confiance ni même d'espérance, si tu n'as plus d'amour pour consoler tes jours, rallume ton âme pour la belle dame. Elle revient pour nous voir, il te suffit d'y croire. Rallume ton âme pour la belle dame. Viens près d'elle pour t'asseoir, car c'est toi qu'elle veut voir. Rallume ton âme pour la belle dame. Elle revient pour nous voir, il te suffit d'y croire. Rallume ton âme pour la belle dame. Viens près d'elle pour t'asseoir, car c'est toi qu'elle veut voir. C'est une grande épreuve de voir tout en noir.
Mais cela ne dépend pas de vous complètement. Faites ce que vous pouvez pour détacher votre cœur des soucis de la terre et surtout des créatures. Puis, soyez sûrs que Jésus fera le reste. Il ne pourra permettre que vous tombiez dans l'abîme. Consolez-vous, petit enfant. Au ciel, vous ne verrez plus tout en noir, mais tout en blanc. Oui, tout sera revêtu de la blancheur divine de notre époux, le lys des vallées. Ensemble, nous le suivrons partout où il ira. Ah, profitons du court instant de la vie. Faisons plaisir à Jésus. Sauvons-lui des âmes par nos sacrifices. Surtout, soyons petites, si petites que tout le monde puisse nous fouler aux pieds, sans même que nous ayons l'air de le sentir et d'en souffrir. Je voudrais vous consoler de l'ingratitude des méchants, et je vous supplie de m'ôter la liberté de vous déplaire, si par faiblesse je tombe quelquefois, qu'aussitôt votre divin regard purifie mon âme, consumant toutes mes imperfections, comme le feu qui transforme toute chose en lui-même. C'est Jésus qui se charge de remplir votre âme, à mesure que vous la débarrassez de ses imperfections. Je vois bien que vous vous trompez de route, vous n'arriverez jamais au terme de votre voyage. Vous voulez gravir une montagne et le bon Dieu veut vous faire descendre. Il vous attend au bas de la vallée fertile de l'humilité. Je vous remercie, ô mon Dieu, de toutes les grâces que vous m'avez accordées, en particulier de m'avoir fait passer par le creuset de la souffrance. C'est avec joie que je vous contemplerai au dernier jour, portant le sceptre de la croix, puisque vous avez daigné me donner en partage cette croix si précieuse. J'espère au ciel vous ressembler et voir briller sur mon corps glorifié les sacrés stigmates de votre passion. Il y a dans le bleu de vos yeux toutes les couleurs des océans, et c'est le ciel qui les attire, emportés comme nuages au vent. Mon âme navigue sur les vagues, elle se laisse bercer par elle. La brise la pousse en douceur dans des milieux surnaturels. Et dans le fond de vos pupilles, des terres inconnues s'avancent. Si l'on pouvait savoir enfin ce que prépare l'espérance à tous ceux qui la guettent comme un phare de lumière et qui attendent dans la joie le grand retour de notre Père. Et nos âmes s'envolent à leur destin d'éternité. Oui, nos âmes s'envolent à leur destin d'éternité. Une larme de joie s'écoule, je la ramasse sur mon doigt,
Elle a le goût sucré-salé des meilleurs fruits que nous donne la foi. Sur vos deux joues je pose mes mains et vous regarde droit devant. L'instant où les regards se croisent est vraiment le plus important. La mémoire le retient toujours, elle ne pourra plus l'oublier. Les âmes qui sont destinées à s'aimer pour l'éternité s'enlacent pour ne plus se quitter dans une folle intensité. Elles s'embrassent à jamais dans le feu de la vérité. Et nos âmes s'envolent à leur destin d'éternité. Oui, nos âmes s'envolent à leur destin d'éternité. Il y a dans le bleu de vos yeux toutes les couleurs des océans. Oh, que nous verrons de mystères plus tard. Combien de fois ai-je pensé que je devais peut-être toutes les grâces dont j'ai été comblée aux instances d'une petite âme que je ne connaîtrais qu'au ciel. C'est la volonté du bon Dieu qu'en ce monde, les âmes se communiquent entre elles les dons célestes par la prière, afin que, rendues dans leur patrie, elles puissent s'aimer d'un amour de reconnaissance, d'une affection bien plus grande encore que celle de la famille la plus idéale de la terre. Là, nous ne rencontrerons pas de regards indifférents, parce que tous les saints s'entredevront quelque chose. Nous ne verrons plus de regards envieux. D'ailleurs, le bonheur de chacun des élus sera celui de tous. Avec les martyrs, nous ressemblerons aux martyrs. Avec les docteurs, nous serons comme les docteurs. Avec les vierges, comme les vierges. Et de même que les membres d'une même famille sont fiers les uns des autres, ainsi le serons-nous de nos frères, sans la moindre jalousie. Qui sait même si la joie que nous éprouverons en voyant la gloire des grands saints, en sachant que, par un secret ressort de la Providence, nous y avons contribué. Qui sait si cette joie ne sera pas aussi intense et plus douce peut-être que la félicité dont ils seront eux-mêmes en possession. Le privilégié d'un apôtre, d'un grand docteur, sera peut-être un petit pâtre, et l'ami intime d'un patriarche, un simple petit enfant. Oh, que je voudrais être dans ce royaume d'amour. Après l'exil de la terre, j'espère aller jouir de vous dans la patrie, mais je ne veux pas amasser de mérite pour le ciel, je veux travailler pour votre seul amour, dans l'unique but de vous faire plaisir, de consoler votre cœur sacré et de sauver des âmes
qui vous aimeront éternellement. Toutes les âmes du Seigneur sont différentes. Toutes les âmes du Seigneur font son honneur. Toutes les âmes du Seigneur sont transparentes. Toutes les âmes du Seigneur font son bonheur. Donne un sens à ta vie, c'est ton Père qui te cherche. À travers son esprit, il t'aime infiniment. Donne un sens à ta vie, c'est l'amour que tu cherches. Il t'appelle par Marie à l'aimer tout le temps. Laisse-le te guider, il te faut sa patience. Laisse-le se donner, accepte ta souffrance. Laisse-le t'emmener jusqu'à sa providence. Laisse-le te toucher, il t'emporte en silence. Toutes les âmes du Seigneur sont différentes. Toutes les âmes du Seigneur font son honneur. Toutes les âmes du Seigneur sont transparentes. Toutes les âmes du Seigneur font son bonheur. Donne un sens à ta vie, c'est Jésus qui te cherche. Ce qui vient de l'Esprit se donne gratuitement. Donne un sens à ta vie, c'est l'amour que tu cherches. Laisse-toi emporter sans être indifférent. Et tes contradictions, tes retours en arrière, toutes tes hésitations à consoler tes frères, toutes tes maladresses et tes perturbations, donne-les au Seigneur en toute conviction. Toutes les âmes du Seigneur sont différentes. Toutes les âmes du Seigneur font son honneur. Toutes les âmes du Seigneur sont transparentes. Toutes les âmes du Seigneur font son bonheur. Les chemins du Seigneur sont toujours infinis. Il voit tous nos désordres, il voit tous nos oublis. Il désire se donner pour qu'on porte du fruit. Le bonheur sur la terre, c'est d'être aimé de lui. Toutes les âmes du Seigneur sont différentes. Toutes les âmes du Seigneur font son honneur. Toutes les âmes du Seigneur sont transparentes. Toutes les âmes du Seigneur font son bonheur. Pleurez devant le bon Dieu. Gardez-vous d'agir ainsi. Vous devez paraître triste, bien moins encore devant lui que devant les créatures. Comment ce bon maître n'a pour réjouir son cœur que nos monastères? Il vient chez nous pour se reposer, pour oublier les plaintes continuelles de ses amis du monde. Car le plus souvent sur la terre, au lieu de reconnaître le prix de la croix, on pleure et on gémit. Et vous feriez comme le commun des mortels? Franchement, ce n'est pas de l'amour désintéressé. C'est à nous de consoler Jésus. Ce n'est pas à lui de nous consoler. Je le sais, il a si bon cœur que, si vous pleurez, il essuiera vos larmes. Mais ensuite, il s'en ira tout triste, n'ayant pu se reposer en vous. Jésus aime les cœurs joyeux.
Il aime une âme toujours souriante. Quand donc saurez-vous lui cacher vos peines ou lui dire en chantant que vous êtes heureuse de souffrir pour lui? Le visage est le reflet de l'âme. Vous devez sans cesse avoir un visage calme et serein, comme un petit enfant toujours content. Lorsque vous êtes seul, agissez encore de même, parce que vous êtes continuellement en spectacle aux anges. Au soir de cette vie, je paraîtrai devant vous les mains vides, car je ne vous demande pas, Seigneur, de compter mes œuvres. Toutes nos justices ont des taches à vos yeux. Je veux donc me revêtir de votre propre justice et recevoir de votre amour la possession éternelle de vous-même. Je ne veux point d'autre trône et d'autre couronne que vous, ô mon bien-aimé. À vos yeux, le temps n'est rien. Un seul jour est comme 1000 ans. Vous pouvez donc, en un instant, me préparer à paraître devant vous. Mon âme s'est envolée, elle garde le secret d'une jeunesse enfouie dans les rires de ma vie. Elle vole vers le ciel et le ciel s'émerveille, c'est une nouvelle vie qui vient du paradis. En ondes positives, sereines et paisibles, tous les petits bonheurs qui me font chaud au cœur s'envolent en 1000 pensées de plaisir partagé en toute simplicité et toute sincérité. Légère comme une plume, toute mon âme s'allume, elle brille de tous ses feux et s'envole vers les cieux. Échangeons nos serments en profonds sentiments, nos cœurs ne font plus qu'un, nous sommes déjà demain. Et vous entendre rire à la première seconde sera la plus belle chose qui soit ici au monde. Légère comme une plume, toute mon âme s'allume, elle brille de tous ses feux et s'envole vers les cieux. Légère comme une plume, toute mon âme s'allume, elle brille de tous ses feux et s'envole vers les cieux. Rassurez-vous, celui que vous avez pris pour époux a certainement toutes les perfections désirables, mais, si j'ose le dire, il a en même temps une grande infirmité, c'est d'être aveugle. Et il est une science qu'il ne connaît pas, c'est le calcul. Ces deux grands défauts, qui seraient des lacunes fort regrettables dans un époux mortel, rendent le nôtre infiniment aimable. Voyez plutôt, si le plus grand pécheur de la terre se repent au moment de la mort et expire dans un acte d'amour, aussitôt, sans calculer d'une part les nombreuses grâces dont ce malheureux a abusé, de l'autre
tous ses crimes, il ne voit plus, il ne compte plus que sa dernière prière et le reçoit sans tarder dans les bras de sa miséricorde. Mais, pour le rendre ainsi aveugle et l'empêcher de faire la plus petite addition, il faut savoir le prendre par le cœur. C'est là son côté faible. Si vous saviez ce que j'éprouve, je n'ai jamais aussi bien compris avec quel amour Jésus nous reçoit quand nous lui demandons pardon après une faute. Si moi, sa pauvre petite créature, j'ai senti tant de tendresse pour vous, au moment où vous êtes revenu à moi, que doit-il se passer dans le cœur du bon Dieu quand on revient vers lui? Oui, certainement plus vite encore que je ne viens de le faire, il oubliera toutes nos iniquités pour ne plus jamais s'en souvenir. Il fera même davantage. Il nous aimera plus encore qu'avant notre faute. Afin de vivre dans un acte de parfait amour, je m'offre comme victime d'holocauste à votre amour miséricordieux, vous suppliant de me consumer sans cesse, laissant déborder en mon âme les flots de tendresse infinie qui sont renfermés en vous, et qu'ainsi je devienne martyr de votre amour, ô mon Dieu. Que ce martyr, après m'avoir préparé à paraître devant vous, me fasse enfin mourir, et que mon âme s'élance sans retard dans l'éternel embrassement de votre miséricordieux amour. Je veux, ô mon bien-aimé, à chaque battement de mon cœur, vous renouveler cette offrande, un nombre infini de fois, jusqu'à ce que les ombres s'étant évanouies, je puisse vous redire mon amour dans un face-à-face éternel. Lorsque je chantais Dieu, j'aimais toujours à penser, à raisonner l'amour en termes d'éternité. Je me laissais aller jusqu'à le deviner, mais c'est lui qui lisait le fond de mes pensées. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi. J'écris chaque matin quelques poèmes joyeux, je chante par instinct et je réfléchis très peu. Je suis comme je suis, je danse comme je sens, les musiques de la vie, même mon cœur est dedans. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi.
J'entends avec mon cœur, je vois avec mon âme, je prie pour le bonheur et je chante Notre-Dame. Je le fais dans la foi d'un Dieu en qui je crois, et j'invite avec moi tous ceux qui ne croient pas à chanter. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi. Chantez avec elle, chantez votre joie, chantez avec elle, chantez avec moi. Chantez avec moi, chantez avec moi. Seigneur, vous le savez, je n'ai point d'autre trésor que les âmes qu'il vous a plu d'unir à la mienne. Ces trésors, c'est vous qui me les avez confiés. Aussi, j'ose emprunter les paroles que vous avez adressées au Père céleste, le dernier soir qui vous vit encore sur notre terre, voyageur et mortel. Jésus, mon bien-aimé, je ne sais pas quand mon exil finira. Plus d'un soir doit me voir encore chanter dans l'exil vos miséricordes. Mais enfin, pour moi aussi viendra le dernier soir. Alors, je voudrais pouvoir vous dire, ô mon Dieu, Chère Thérèse de l'Enfant Jésus, alors, comme moi, vous pourrez dire ce que j'ai dit à mon Père. Père, je vous ai glorifié sur la terre, j'ai accompli l'œuvre que vous m'avez donné à faire, j'ai fait connaître votre nom à ceux que vous m'avez donnés. Ils étaient à vous et vous me les avez donnés. C'est maintenant qu'ils connaissent que tout ce que vous m'avez donné vient de vous, car je leur ai communiqué les paroles que vous m'avez communiquées, et ils les ont reçues, et ils ont cru que c'est vous qui m'avez envoyé. Je prie pour ceux que vous m'avez donnés, parce qu'ils sont à vous. Je ne suis plus dans le monde. Pour eux, ils y sont, et moi, je retourne à vous. Père Saint, conservez à cause de votre nom ce que vous m'avez donné. Je vais maintenant à vous, et c'est afin que la joie qui vient de vous soit parfaite en eux, que je dis ceci pendant que je suis dans le monde. Je ne vous prie pas de les ôter du monde, mais de les préserver du mal. Ils ne sont point du monde, de même que moi, je ne suis pas du monde non plus. Ce n'est pas seulement pour eux que je prie, mais c'est encore pour ceux qui croiront en vous, sur ce qu'ils entendront dire. Mon Père,
Je souhaite qu'où je serai, ce que vous m'avez donné y soit avec moi, et que le monde connaisse que vous les avez aimés comme vous m'avez aimé moi-même. Amen. Élevant de ses mains la limite ascendante de toutes les perfections qui sont sur terre absentes, Dieu a conclu son œuvre en nature et en temps, couronnant de son sceau par un geste puissant la grandeur immanente de toutes nos destinées, de l'histoire du monde. C'est un des grands secrets, conduisant à son terme le travail de sa vie, soutenu par les siècles en un coup de génie. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. Le plus grand des artistes a créé son chef-d'œuvre, le triomphe de sa joie et sa dernière manœuvre. Les secrets de son art ont été épuisés. En l'amour éternel, les valeurs sont puisées. L'univers apprécie et les anges s'extasient. Il n'est pas un vivant qui n'applaudisse à grands cris la dernière merveille sortie de son esprit. Quand tout est accompli, la Trinité sourit. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. À la vitesse du souffle, des élans d'une brise, je déplie tous mes rêves et Dieu les réalise. Tout en apesanteur, je me fixe dans les airs, l'admirant en silence, tout en le laissant faire. Le ciel est le repos de son intelligence, tout est construit sans faille et en vraie transparence. L'esprit le plus sublime et le plus pénétrant ne pourrait infiltrer la force de son courant. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis, reflet de l'idéal regroupé en fragments. La gloire de ses splendeurs dépasse tout sentiment. De grands fleuves d'eau vive jaillissent du trône céleste, d'émeraude et de jaspe et de pierres non terrestres. Le ciel est son royaume, une béatitude, un endroit qui absorbe toutes nos incertitudes, une transparence parfaite de la pensée de Dieu qui couvre l'univers d'un seul regard des yeux. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis.
l'Église catholique, avec sa hiérarchie, y a trouvé sa place malgré son anarchie. Mais notre Seigneur aime tous ses prédestinés, préparant des surprises pour chaque destinée. Chacun y trouve sa place, un autre ne peut lui prendre. L'humilité y règne, personne ne veut la rendre. Et voici que soudain, j'entends la voix du Père qui me dit à l'oreille ces doux mots pour mes frères. Voyez-vous mon cher fils, j'aime toutes mes créatures et me fait un plaisir de les rendre plus pures. Ma substance éternelle qui se veut infinie, je la leur donne puisque je veux être leur ami. Je les imbibe même de ma divinité dans l'océan profond de mes douces clartés. Je les presse en étreinte, leur cœur est mon repos. Je suis l'âme de leur âme et la peau de leur peau. Sans nuages et sans voile et sans intermédiaire, j'interviens dans leur vie de 100 000 manières. Dans un vrai face-à-face, je viens m'unir à elles. Ma gloire les illumine de façon éternelle. Elles transpirent par leurs pores, je vous en fais l'aveu, pour qu'elles se transforment elles-mêmes et souvent en des dieux. Toutes celles que j'ai aimées, je les veux avec moi, afin qu'elles deviennent des reines et des rois. Dans l'unique sentiment de leur bonheur parfait, qui les emporte partout où chacune se complaît. Elle se plonge dans le sein de ma béatitude, me réclame, me possède, quittant leur solitude. Elles jouissent en moi et me désirent encore, car le désir de moi est inscrit dans leur corps. Là je les éblouis de mon intelligence et de la majesté de toute mon excellence. Et puis je les embrasse de toute mon affection, pour qu'elles supportent sans aucune restriction la douceur si suave de ma présence sans fin, et qu'enfin elles rencontrent mon bel amour divin. Mes serviteurs conquis, je les console toujours
puisqu'en mon paradis ils brûlent tous d'amour. J'étanche leurs désirs et les fais tressaillir d'une joie ineffable qui ne saurait finir. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. Ô Jésus pour tous les hommes, face aux anges de son royaume, regardait Marie dans les yeux, apportant une couronne pleine d'or et d'émeraude à notre belle maman des cieux. Et Marie, reine des hommes, épousa dans son royaume le plus bel ange des cieux. Elle devint reine des anges devant une foule d'hommes, sous des chants toujours plus merveilleux. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Et le Père dans les cieux, descendu du paradis, à la tête de tout l'univers, a placé Reine Marie au centre de la Trinité par la force de l'humilité. Et parce qu'il faut rendre l'honneur à ceux à qui il est dû, c'est au nom de tous ses mérites que Marie a bien voulu accepter cette couronne proposée par son doux Jésus. Marie, Marie, douce Marie, Marie,